بسم الله الرحمن الرحيم. Цу юкъера дакъа далар, оцу уьстагӀий дакъа далар хьахдина дара, иза мало аьлла. То есть ша и Делан дуьхьа дуьйш дерг, ша Делан дуьхьа хилийта, а царна ял ялар, я царна, масалан, царна сом даларх, цара болх беш балхах царна сом далар, цхьа галдаьлла хӀума дац, иза цаьргара оьцуш а ду иза. То есть и уьстагӀ, масалан, буркуш а хуьлу уьш, масалан, да, и уьстагӀ буьркинчул тӀаьхьа, и урс хьакхарна, масалан, шен цхьа 500 рублей хуьлу цунна, масалан. Иза цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза хьаоьцучунна а галдаьлла хӀума дац, дӀалучунна а галдаьлла хӀума дац. Амма ша оцу уьстагӀех цхьа декъе дуьтуш цхьа хӀума ду-кх цхьа йолчу меттигашкахь лелаш. Цхьа корти, когаши, там, цӀоки, кхеги, то есть царна оцу уьстагӀ берна буьту-кх цо, цхьа дакъа дуьту-кх цо. Оцу уьстагӀ тӀера цхьа дакъа дуьту-кх цо, масалан. Иза цу хьокъехь деана, иза мегаш дац аьлла. Амма ша цунна ахча далара галдаьлла хӀума дац. Я иза эцара а галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, хьажалахь. Декъе ваха, гӀурбанехь декъе ваха мегаш ду, гӀурбанехь декъе ваха мегаш ду, ворхӀ дакъа хуьлу бежнан тӀехьий, эмкал тӀехьий. Иза хьан кертахь хуьлахь, хьан доттагӀчун кертахь хуьлахь, тхьамдан кертахь хуьлахь, башхалла яц, иза миччахь хилча а, и уьстагӀ, вай, и бежин я эмкал, масалан. Бежний эмкал тӀехь, то есть крупный рогатый скот юй, оцу тӀехьа ворхӀ дакъа дан йиш йолуш ду. ВорхӀал кӀезиг дан йиш йолуш ду иза. Масалан, цхьаммо шен ши дакъа эца йиш йолуш ду, кхо дакъа эца йиш йолуш, шен отдельно бежин де йиш йолуш ду, эмкал де йиш йолуш ду, шен тароне хьаьжжина ду, гӀурба шен тароне хьаьжжина ду. Тахана вайн юкъахь цхьа тамашийна хӀума ду-кх лелаш, масалан, миллионеро цхьа уьстагӀ боь, шен и последний ахча дӀа а лой, цхьаммо цхьа уьстагӀ боь. Шиммо цхьатерра ду иза. Шен таро йолчо, шен лаьа бежин доь, шен лаьа 10 бежин доь, шен лаьа 100 бежин доь, шен лаьа 100 эмкал йоь, шен тароне хьаьжжина. И цо Аллахьан гергахьа, цо Делан дуьхьа доккхуш сагӀа ду иза. Дала тӀедиллина, цунна чӀагӀдина суннат долуш, цхьаболчара ваджиб ду аьлла. ТӀаккха и цо шен тароне хьаьжжина доккху и сагӀа, масалан. И декъе вар дуй, и декъе вара ворхӀ дакъа хуьлуш ду оцу бежнаха, эмкалах. Амма цул кӀезиг а даккха йиш йолуш ду иза, дукха даккха йиш, кхин сов даккха йиш яц. Амма уьстагӀ тӀехь декъе ван йиш яц. УьстагӀа цхьанний тӀера бен хуьлуш бац. Ша и суннат таро йолчун бен ма дац иза. Таро йолчунний бен дац иза. Шен, масалан, шен напха, масалан, шен чохь яа, маала даа долуш, уьстагӀ эца аьтту а болуш волу сага, цунна тӀехь ду и, суннат ду иза. Та, масалан, таро яц, цо, даже цо, йоӀ ма ю иза, масалан, таро йоцу саг ву иза, цо уьстагӀ бе бийна, шена чохь дуьту-кх шен доьзалан. Шен доьзалан жижиг дуьту-кх цо. Иза мегаш ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац, то есть цунна шен чӀогӀа ша хьашт валехь, шена дуьту-кх цо, и, масалан, жижиг. Амма иза дӀадоьдуш ма дац иза, ша цхьа ахча дайина ахча а дац иза, оцу тӀе даьлча. Ахьа Дала бохург до ахь, тӀаккха хьуна чохь йоӀ ма а хуьлу хьуна. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И цунах вай хьехадира, ша цунах хӀун дан езаш ду, иза хьахдира вай цхьа ах сахьт хьалха, иштта хаттар деанера цо, гӀурбанах хӀун дан дезаш ду аьлла. А гӀурба шена лаахь шена дита йиш йолуш ду, шена лаахь кхаа декъе, декъа декъна, цхьа дакъа шена чуйий, цхьа дакъа нах чу кхайкхина бузиний, цхьа дакъа буьйца сагӀа деллий, кхаа декъе декъа йиш йолуш ду. ТӀаккха гӀоли дерг иза ду, амма ша мел дерг шена дита йиш ю, ша мел дерг дӀадекъа йиш ю, цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. Цу хьокъехь деана билггал, ер дан деза, ер дан деза аьлла билггал деккхина цхьа хӀума дац, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀусамдена тӀехь цхьа уьстагӀ бу, и нах цунна куьйга кӀелахь балехь. Ткъа уьш хӀора шена, шен таро йолуш, шен дахар долуш, отделить ца дина эр ду-кх вай, то есть независимо волуш, иза валехь цо, шен ден куьйга кӀелахь воцуш, иза валехьа, тӀаккха цо шен тӀера уьстагӀ буьйр бу. Амма ша доьзал бу, как семья, если уж лоруш болуш, да ответственно волуш, да доьзал жоп луш, уж болх беш балехь бацахь, цигахь цхьа разница яц. И да царах жоьпал волуша, уж цун куьйга кӀелахь болуш, и хӀусамда волуш хьал далехьа, цун кертахь Ӏаш уж болуша далехьа, цо шен доьзал тӀера цхьа уьстагӀ бийчхьана вер ву иза, валлаху аӀлам. Масалан, кертахь ши да ву, я да ву Ӏаш, масалан, шен доьзалца, и кӀант а ву-кх, зуда а ялийна, кертахь Ӏаш хуьлу-кх вай иштта цхьа дуккха а. Иштта меттехь Ӏаш, кӀанто цхьа уьстагӀ бийр бу, дас цхьа уьстагӀ бийр бу. Амма хӀинца, масалан, и бераш 15-ра девлла делахь, болх беш делахь, цунна ден куьйга кӀелахь уьш мел бу, цунна доьзалахь уьш мел бу, цара, цо цхьа уьстагӀ бийчхьана вер ву. Валлаху аӀлам. Цхьа галдаьлла хӀума дац, зуда яло йиш йолуш ду гӀурбан дийнахь. Цигахь муххале шен харжам дика хир ду, цунна кхул хьалхадайтина хаттар дика ответ ду-кх иза. ГӀурбан дийнахь яло еза, шен таро яцахь. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац, гӀурбан дийнахь зуда яло йиш йолуш ду. Муххале иза Ӏийд ду, Ӏийд праздник ду. ТӀаккха иза праздникан тӀе праздник хир ду-кх иза. ТӀаккха цхьа галдаьлла хӀума дац, гӀурбан дийнахьа зуда яло йиш йолуш ду. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фик. ГӀурба дара, иза адамийн юхадоьрзуш ду, муха дийча, ша ослунгахьа, ша волчохь деш ду иза. То есть ша жижига а дууша цу тӀера, сакъанах кхетча, нах сакъах кхетича, ша ослунгахь иштта деш ду гӀурба. Амма, масалан, тахана иштта волу меттехь хьашт дацахь, тӀаккха къен меттигаш елахь, бусулба нах къен балахь, бусулбашний хьашт чӀогӀа долуш меттигаш елахьа, иза дӀадахьийтар гӀоле хир ду аьлла хета, хӀунда аьлча иза маслахьате, то есть цо сакъа чӀогӀа хир долу меттиг ма ю цо хоржуш ерг. Тахана цо Делан дуьхьа деш ду, тӀаккха сакъа чӀогӀа хир долу агӀо ю цо лоьхуш ерг. Ткъа иза меттехьа цхьа шеко йоцуша, и, масалан, бусулбачу нахана цо дӀадахьийтахьа, бусулба нах хала баркаш меттехь хуьлу, Палестина хуьлийла, Сирия хуьлийла, кхечу нах хуьлийла иза, я, масалан, Турция хуьлийла иза. То есть ша волчу меттехь хьашт доцуш цунна гуш хилча, тӀаккха бусулба наха хьашт болуш меттигаш цунна гуш хилча, иштта меттехьа дӀадахьийтар гӀоле хир ду. Валлаху аӀлам. Африке дан мегаш ду, башхалла яц, иза хьашт чӀогӀа долчу меттехьа дайтар, цхьа галдаьлла ма дан гӀоле хир ду аьлла хета, Аллаху аӀлам. ХӀунда аьлча иза гӀурба сакъа ма дай иза. Ткъа сакъа ахь лучу хенахьа, гӀоле хир долчу метте ма лой ахь иза. Цундела иза, иншааллахӀ, дезо хир ду аьлла хета.